Testing, juon. Juon. Testing, one, two. Juon, juon, ruo. Thank you. An rainin, an rainin. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jino, im ñan itok aolepen ri tōl rein ad. Ṃokta jān ad jino, jekōṇaan ṃoktata reilōñḷọk im kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn mour im mejemour im kōn iien kein reṃṃan. Eḷaptata rainin juon raan special ñan aolep baba otemjej ipeḷaakin laḷ in, aelōñ kein barāinwōt. Ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk ñan rein rej tōl kōj ilo kōjañjañ ñan kōmaaj tok camper rein. Ikōṇaan bōk ilo etadwōj ṃoktata im kakuk im karuwainene tok aolep kōj otemjej kōj jaar kobatok. Eḷaptata irooj ḷapḷap in jemed epād ippād, senator in ṃōttan, mayor in, council rein kab rikaki rein jemedwōj, jinedwōj, rej pād ippād wōj. Kab kōj wōj aolep baaṃle kōj wōj jaar kobatok ilo jọteen in. Ikōṇaan bōk ilo etan leadership eo an Ebeye Full Gospel Church, ṃoktata im kile ṃanit eo. Aolepen mọjōn ko emān ilo Rālik in, eḷaptata ilo Kuwajleen. Eḷap ad jeraaṃṃan bwe epād irooj ḷapḷap Senator Michael Ḷōmañiñi Kabua eo jej pād im mour iuṃwin tōl kab lolorjake ko an ilo jukjuk in pād in. Jej barāinwōt jeraaṃṃan bwe epād Senator eo juon ṃōttan, Honorable Senator David Paul, im Honorable Mayor Irata Kabua eo ej governor ilo aelōñ in Ebeye rainin, im Executive Councilman Michael Luther, Councilman George Luther. Ekoba Superintendent eo jemān eklejia kein kajjojo an Full Gospel Churches of the Marshall Islands, ekoba Full Gospel ko ipeḷaakin Amerika kab ijoko jabdewōt jej pād ie. Ebar barāinwōt pād ippān assistant eo an, Reverend Jenjen Lamari, Reverend Ronald Matthew, joḷọk aō bōd, im Reverend Jenjen Lamari eo ej jipañe, rikaki eo jined juon, Cynthia Lamari. Im rikaki eo jinen eklejia in, Reverend Wendy Morris, rikaki in jipañ eo an, Pastor Ronald Bullele, im kōrā eo karijeran. Im koṃ otemjej aolep koṃ ar kobatok. Jabdewōt eo inaaj likjab in loe ñan Kiiō ñe imaroñ kajjitōk ippād wōj ñe ilo kautiej, ñe jemaroñ jouj im jutak ippān doon, ro rejjab maroñ ekwe jouj im kautiej eok jijet wōt. Ak ñe imaroñ kajjitōk ippān ro remaroñ, jemaroñ jouj im jutak ippān doon kiiō ilo ad kōtḷọk ñan jar in kāām in bwe ren jino ijjinoin program in ad. Jemaroñ leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Anij kab kōjwōj aolep. Ituṃaan jar in camper ṇe, youth eo nejin Ebeye Full Gospel Church, ṇa etaer Ebeye Full Gospel Church Christ Ambassadors. Jouj im leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Ladies and gentlemen, Ebeye Full Gospel Church Christ Ambassadors. Leḷọk bwijin kabbokbok. Bar juon alen, liṃa im ḷōṃa, iba Full Gospel Church, Christ Ambassadors. Jouj im leḷọk bwijin kabbokbok. Itulik er tok. Department eo an ḷaḷḷap ro jemān eklejia in. Ṇa etaer Jepak Pein Doon. Ri pālle rej ba Men Fellowship. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok. Jepak Pein Doon Department, leḷọk bwijin kabbokbok. Ilọkan tok ḷaḷḷap rein jemān eklejia in. Leḷḷap ro jinen eklejia in, ṇa etaer Pā eo Eṃṃan Kabwijere Department, Women's Fellowship. Leḷọk bwijin kabbokbok. Once again, liṃa im ḷōṃa, Pā eo Eṃṃan Kabwijere Department, jouj im kobatok, kōjro leḷọk bwijin kabbokbok. Okay, liṃa im ḷōṃa. Ilo kautiej koṃwōj aolep. Eḷaptata irooj ḷapḷap in jemed epād ipped. Iṃōṇōṇō in kōtḷọk ñan eok rein ri-jelkan Kraist ilo raan kein āliktata. Jemaroñ ke jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj im kōjwōj aolep. Jouj im jutak wōt ilo kautiej, ilo ad kiiō itōn kōnono kalliṃur an Baibōḷ. Jen kōnono kiiō. Naan ko rekwōjarjar an Anij inaaj kōṃṃan bwe ren ḷaam ñan neō im meram ñan aō iaḷ. Aṃ in naan iar likūt ṇa ilo būruō bwe in jab bōd ṇae eok. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Laḷtak wōt ilo ad jutak wōt ilo kautiej, jenaaj kōnono kalliṃur an flag an ri Kristian. Jen kōnono kiiō, ij badikdik ñan flag an ri Kristian im ñan ri lọmọọr eo, eo aelōñ in kiiñ eo an ej pen wōt, ro jemjāān jemjati, Koba an aolep ri Kristian ro reṃool ilo būrueir im ilo iọkwe. Jen bar leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Anij. Ilo ad jouj im jutak wōt, ilo ad tok kiiō kautiej anthem eo an irooj ro, lerooj ro, aḷap ro, im ri tōl ro an aelōñ in Kuwajleen, im aolep armej in Kuwajleen. Jen bar leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Anij. Innām jen leḷọk bwijin, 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 bwijin kabbokbok ñan Anij kab irooj rein ad, aḷap rein, lerooj rein, ri tōl rein ad. Jen bar leḷọk elōñlōñ ainikien kabbokbok ñan Anij ro jein kate. Ekwe, ilo aō kajjitōk ñe jemaroñ bar jouj im jutak jidik wōt, kiiō jenaaj itok ñan ad kōpeḷḷọk koba in adwōj ippān doon ilo jar im inaaj kiiō kile Reverend Wendy Morris, Ebeye Full Gospel Church Senior Pastor. Testing. Jouj koba ippān doon, jillọk bōrad, kile mejed, naaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj. Jouj jar kiiō. Kōmij reiwōj ñan eok, Anij ḷapḷap Jememij ilañ, ilo jọteen in rainin. Kile eok kōn ḷap eo aṃ kab utiej eo aṃ, im jeḷā ke ejjeḷọk bar juon Anij ilo lañ ko kab laḷ kab iuṃwin laḷ. Eḷap am kaṃṃoolol eok kōn ke kwe eo men otemjej raar pād ejaak ilo aṃ naan. Juon Anij eo tōllọkun bwe kōmin reilọk ñan e im kaṃṃoolole bwe ṃokta jān men otemjej kwe. Kōn men in kōmij reiwōj ñan kaṃṃoolol eok kōn aolepen plan kab karōk ko aṃ Irooj, im kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon Anij eo kōmij itok bwe kōmin kile kōn āt ko etan. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ, koṃṃool kōn jouj eo aṃ, koṃṃool kōn tūriaṃokake eo aṃ im men otemjej, āinwōt juon Anij eo ejeḷā im jeḷā otemjeḷọk. Kōmij reiwōj ñan eok ilo awa in ilo am kaṃṃoolol eok kōn juon iien eṃṃan eo me kōmij kōkabaaje liṃaan mejaṃ, epād ippām Irooj ḷapḷap in Jemem, im aolepen rikaki rein im ri utiej rein Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kajjojo iaer, kōn ke aolep utiej rej itok jān eok. Im aṃ karōk iien im kōṃṃan bwe en tōprak ilo ṃool elōñ pepe im ḷōmṇak ko ilo būruon armej, a pepe eo aṃ Jeova ej pen. Koṃṃool kōn ke kwaar kōṃṃan bwe aolep ren maroñ eṃṃan aer mour im eṃṃan men otemjej ilo kōm, bwe kōm maroñ bar koba ippān doon ilo iien in, āinwōt juon iien eo Irooj im kōm ar ettōṇake im ej maroñ kūr ṃool iṃaan mejaṃ ilo jọteen in rainin. Kōmij reiwōj kiiō ṃokta jān am ijjino men otemjej ilo iien in. Aolepen ta eo kōm naaj kōṃṃane Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kwe Anij ilo pepe im karōk eo aṃ kab jipañ eo aṃ ñan kōm kajjojo Irooj. Eñin men eo kōm ar aikuji, im eñin ilo ṃool eñin men eo kōmij aikuji. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj im kōmij aje wōj jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Pād ippān rein rej tōl kōm, MC iien in im aolepen kōm kajjojo, aolep kōm kajjojo ilo iien in Irooj. Jān ri utiej eo eutiej tata Irooj, ñan kōm kajjojo Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Irooj. Im aolep utiej im aolep nōbar im aolep kaṃṃoolol im aolep men ñan eok āinwōt juon Anij eo etōllọkun im koṃṃool kōn men otemjej. Aje wōj aolep men, āindein kōmij kajjitōk ippaṃ ilo am kajjitōk jeraaṃṃan eo aṃ Irooj bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm kajjojo ilo iien in. Kōmij lewōj aolep men Irooj im kwōjeḷā. Kōmij lewōj aolep men Irooj, āindein jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Irooj koṃṃool, kwe wōt etaṃ in bōk aiboojoj. Kwe wōt tōllọkūṃ, kwe wōt eo Irooj im koṃṃool. Ilo etaṃ Jisōs Nejiṃ, ilo etan Jisōs Nejiṃ ij jar koṃṃool. Amen. Amen. Koṃ maroñ jouj im jijet ippān doon. Ekwe. Test, one, two. Testing, one, two, one, two. Two, two, two. Juon, ruo, juon, ruo. Ekwe, āinwōt iar ba iṃaanḷọk bwe eḷap adwōj jeraaṃṃan bwe epād ippād Irooj ḷapḷap Senator Michael Ḷōmmañiñi Kabua eo ej mour iuṃwin tōl kab oṇaake kein an rainin. Im kiiō ilo ejjeḷọk bar ennaan imaroñ bar ba, ak Ña inaaj leḷọk iien in ñan e, eo enaaj bōktok naan eo jān ṃanit. Jouj leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Koṃṃool Roni. Iọkwe koṃ aolep. Eḷap aō ṃōṇōṇō ilo iien in bwe kōjwōj maroñ bar kobatok ilo juon iien āinwōt in ilo ṃōn jar in im roñjake doon ilo naan ko an Anij. Im ṃokta inaaj ba wōt jidik ilo etan ṃanit eo, āinwōt an alikkar ijin ilo program eo ad eañ. Ikōṇaan kobaik tok aolep leadership eo an aelōñ in, irooj ro, mọọjān ko emān, mayor eo, ri-kweilọk ro jilu, āinwōt juon iaer epād ijin, ruo, im bar āinwōt council eo, aḷap ro, ñan aō bōk jidik iien im eḷaptata kobaḷọk ippān rikaki ṇe jined wōj im koṃwōj aolep ilo eklejia in im welcome e tok ri-lotok rein ad eañ. Āinwōt aō lale ilo program ṇe epād Reverend Ronald Matthew kab Jason Lamari im ro raar tok ippāer tok ñe ej bar wōr wōt ijekaṇe. Ak ijo ikōṇaan ba jidik in bwe ilo kautiej aolep āinwōt ami eañ kar roñ kein ḷọk ke epād ri-tōl ro ad eañ ilo aelōñ in barāinwōt. Ak inaaj kwaḷọk kōn rainin āinwōt ad roñ ke Father's Day, special day ñan aolep ro jemān baaṃle ko. Ak ilo aō baj meḷeḷe, Father's Day ñan aolep raan, aolep iiō, aolep awa, im wāween ko jet ikijjien ad kautiej ro jemed. Jej aikuj in jeḷā kautiej āinwōt ṃanit ej itok kijjien bwijin meḷeḷe, edepakpak. Ak bwe tu kaduun ej ba bwe jen jeḷā kautiej doon. Āinwōt ad barāinwōt jeḷā kautiej Anij. Bwe ilo ṃool ṃanit in ad ej wūn jān kautiej. Ej ruo iaḷ, ej wōj, ak ej itok. Ej itok, ak ej bar wōj. Im jọteen in eḷap aō ṃōṇōṇō bwe imaroñ kobatok ippemi wōj im kwaḷọk ilo ad wōj pād ijin im jeḷā kautiej im kautiej ejiṃwe ad wōj itok im kautiej eo jemed wōj me ej ri-kōṃanṃan. Inmen eo inmen. Ej e, ej inna, rainin im indeeo. Im Baibōḷ ej bar ba ke eḷaññe jej jab kautiej ro ak irooj ro ak ri-tōl ro, kwōj lo kōn mejaṃ. Ewi wāween aṃ kautiej eo kwōj jab lo kōn mejaṃ? Im jej ṃōṇōṇō bwe ṃanit in ad kōṃṃan in Anij. Im ke ij jutak ije, ij jutak ilo etan ṃanit eo. Im kwaḷọk aō ṃōṇōṇō im barāinwōt koba ippemi wōj, rikaki e jined wōj, ñan aō kobaḷọk ippemi im bar welcome e tok ri-lotok rein ad eañ. Ekwe, men in wōt, koṃeañ kadik eṃṃool, inaaj bar kōrọọlḷọk mic in ñan Roni, koṃṃool. Jouj im kobatok ippa, jero leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan naan ko jaar roñjaki lukkuun kein naan. Eḷap aer kobbae ñan ad wōj mour kake ilo raan kein jej mour ippān irooj rein im ri tōl rein ad ilo jukjuk in pād in. Ekwe, laḷtak wōt ilo laajrak ṇe, special number jān Tribe of Judah, Ebeye Full Gospel Church Music Department. Ilo ad itōn aini jab aot ko, ñe imaroñ kiiō kūr itok usher ro raar pojak im rej wōnṃaantak wōt, ak ilo Gospel Matu 6 jebta 20 eoon, ej ba koṃwin kooḷḷọk ami ṃweiuk ilañ. Ijo dile im jo ko rejāmin kọkkuri, im ijo ro rūkọọt rejāmin rupe im kọkkuri. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ilo kile tikōn eṃ, jouj im jar. Jen jar ippān doon. Aiboojoj, utiej, nōbar ñan etaṃ Irooj Jemem ilañ ilo awa in. Koṃṃool kōn mour eo ej mour, koṃṃool kōn kobatok in aṃ. Koṃṃool kōn iien in, awa in aṃ pojak ñan aṃ ain aolep joortak kein aṃ, men in lewōj kein jet Irooj. Lewōj pā otemjej renaaj likūti, kōm otemjej ippān doon, ro rej jab maroñ. Kajjitōk kōn kake aṃ āinwōt juon aṃ Anij eo ej Anij in kake. Kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ñan kōm wōt kajjojo Irooj. Āindein ij jar im aje waj ñan jeraaṃṃan eo aṃ. Ilo etan Nejiṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Jouj bar leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Anij kab kōj. Koṃṃool tata Tribe of Judah. Laḷtak wōt ilo program in ad jọteen in rainin, eḷap ad barāinwōt ṃōṇōṇō im jeraaṃṃan bwe epād Mayor eo jemedwōj ilo jukjuk in pād in, Honorable Mayor Irata J. Kabua, Kuwajleen Atoll Local Government, eo enaaj bōktok remark eo jān kien eo an aelōñ in. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok. Koṃṃool MC, Deacon Ronnie Jibbae. Iọkwe aolep. Ej, āinwōt jenaaj kajoor. Ekwe, ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn juon jabdewōt eṃṃan. Āinwōt ad bar meḷeḷe ej bar juon raan eo aorōk ñan kōjeañ aolep baba. Rainin joñan aō aorōk rej kōṃṃaik eō, rej katutuk eō, rej kapijek eō. En kar āindein aolep iien. Eṃṃan ej jab ba ñe ilju ibar rọọl ñan bar jaurōk. Ak at least aorōk tata bwe jen kaṃṃoolol Anij kōn men otemjej. Ṃokta jān an ej bōktok wōt jidik aō kōmmeḷeḷe kōn āinwōt aō roñ kōn iien in, aorōk in an iien in kōn tōprak in, ñe ejiṃwe aō keememejḷọk enaaj kiiō ṃaan jein adeañ kōjeraaṃṃane, kōpeḷḷọke. Ekwe ikōṇaan kobatok wōt ilo naan eo ña ij lo ije. Aolep im jeḷā, ej itok jān Luk, Gospel Luk. Ilo tōre eo John Baptist ej jar make iaan iturin aolep rikaḷoor ro. Ej jar im oktaktok. Ej ba, wōn ña? Jet rej ba Messaia eo, ej ba ebōd. Jet rej ba Elijah, ebōd. Jet ej joñan emaroñ bar ba, ña President Biden, ebōd. Eoktak im ba, ña Jesus Christ. Eñe. Ak ñe itok ñan mour in kanniōk, ñan bok eo adeañ make ilo mour in kanniōk, koṃ jeḷā ke mour in jata men in. Mour in jenaaj ba jako wōt. Eo ke ña ij kōnnaan kōn mour in kanniōk im bōtōktōk. Kiiō, ñe en kar ña eo, ij jiroñ wōj ḷeṇe ṇe jeṇe, tikōn ṇe jeṇe, ḷōṃaro ṇe jeṇe, im ba, wōn ña, ilo aṃ lale? Ñan koṃ, I'm nothing. I'm just a normal man. Kajjioñ in jipañ ilo jabdewōt wāween. Ekwe, ikōṇaan kobaḷọk wōt ilo naan in kile im kautiej ko raar itok jān irooj im senator e jemedwōj. Ña ij kobaḷọk wōt ñan aolepen naan ko raar kwaḷọk iṃaan, eḷap aer keion naan ekkar ñan ṃanit. Im ñan kaurōk iien, ña ij kobaḷọk wōt ippān bwe en eṃṃan adeañ kaurōk iien. En jab, ij kobaḷọk ilo aolepen naan in kile im kautiej ko raar itok jān ippān. Kōnke iban āliji, kōnke en eṃōj an kwaḷọk utiej im aorōk an iien in, im jen kautiej e, jen acknowledge e. Ej juon adeañ irooj, irooj eḷapḷap, im bar juon adeañ senator, im juon jemādeañ eṃṃaan ilo jukjuk in pād in. Ede jema eṃṃaan, ñe ejako, ejjeḷọk jema. Eṃōj, emaat. Ak ij kaṃṃoolol Anij kake. Ekwe āinwōt aō ba, ña ij rọọl liktak kiiō ñan summer camp ṇe. Āinwōt adeañ meḷeḷe eo ej itok ke kōjeañ ej kōjeraaṃṃane kein kajuon. Im ebooḷ kain summer camp ko jej kōṃṃani ilo mour in. Ak summer camp ṇe koṃ ej kōṃṃane kiiō ke ej, āinwōt koṃ ej itōn camp im katakin doon kōn naan ko an Anij. Kaḷapḷọk ippān ajri raṇe nejideañ, youth raṇe. Im camp kaki. Koṃ kōṇaan kiki kake, mejmej kake aolepen summer camp in, im kaḷapḷọk naan ko an Anij bwe ren pād ippemi, im ilo ami rūttoḷọk, eḷaptata ajri raṇ. Kōnke summer camp men in ñe ejiṃwe aō kōmeḷeḷeiki. Ke ejiṃwe ke kōmeḷeḷeiki, Roni? Okay, ke juon in men in utiej ñan kabuñ in adeañ ilo Iba in. Summer camp eaorōk. Ij ḷōmṇak kōjeañ ej itok ñan adeañ kōṃṃane summer camp in kōn adeañ ekkatak im bar kakajoor kōjeañ ilo naan ko an Anij. Bōlen ij kajjioñ kōmeḷeḷeiki, ak ij tōmak meḷeḷe eo eṃṃan im jejjet epād ippāmeañ. Epād ippāmeañ, rūkaki e, koṃeañ tikōn, youth, music department ije, aolep ro rej member in kabuñ in an Iba Full Gospel ilo Iba in. Ekwe, emaat naan jān ije, im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj, im eḷaptata kōjeañ baba, eḷap adeañ aorōk rainin. Iọkwe eñin kar āindein aolep iien. Ekwe, ibar kōrọọl ñan kwe, MC, koṃṃool. Koṃṃool tata. Jej, ekwe, jen bar leḷọk bwijin kabbokbok kōn naan ko reṃṃan jaar roñjake ilo etan leadership eo jān ippān Honorable Mayor in adwōj kajjojo. Laḷtak wōt ilo program ṇe. Ekwe, ña ij tōmak ke part eo elukkuun eṃṃan in, im jelukkuun kijeror ñan ad roñjake ilo jọteen in rainin, keynote speaker eo, Reverend Ronald Matthew, Superintendent, General Council of the Full Gospel Churches of the Marshall Islands. Im ijoke ṃokta jān aō naaj leḷọk ñan e, ñe imaroñ kiiō kile Assistant Superintendent eo an, Reverend Jenjen Lamari, eo enaaj itok im kwaḷọk kadkadin rūkaki in jemedwōj. Ṃokta jān an naaj itok im kōnono ñan kōj jān naan ko rekwōjarjar, rekobbetata ilo jeje ko rekwōjarjar an Anij. Jouj leḷọk bwijin kabbokbok. Reverend Jenjen Lamari. Ṃool tata, MC, im Deacon Roni. Iọkwe koṃwōj aolep. Im lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep baba ro ilo jọteen in rainin. Jekōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol ṃoktata Anij ilo jọteen in rainin kab naaj joḷọk aō bōd ñe inaaj bōk jidik iien ilo aō lewōj an naan in kile kab kautiej ñan rein me etōllọk er bwe jen kile kab kautiej er. Ijellọkin adwōj kar bōk naan in jar eo an rūkaki in jinedwōj im leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij eo me ej jinoin kab jeṃḷọkin, ej Alpha kab ej Omega. Ikōṇaan ijjino naan in kōnono kein aō ilo aō kautiej irooj ḷapḷap e jemedeañ ije im leḷọk juon aṃro naan in Happy Father's Day ñan e ilo jọteen in rainin kab ri tōl ro ruo ṃōttan me rej represent e kōjwōj aelōñ in ḷọk ñan jikin kweilọk eo eutiej an aelōñ kein. Āinwōt jej lo senator eo juon, David Paul, ikōṇaan bar kautiej e kab minister eo jinedwōj meñe ejako ijin, ak ikōṇaan bar likūt aō naan in kile kab kautiej e kab family eo an. Ikōṇaan barāinwōt kile mayor eo adeañ, Mayor Honorable Irata J. Kabua, kaṃṃoolol e kōn naan ko an reṃṃan kab kien eo an aelōñ in, jej lo ṃōttan executive kab council member rein, ṃōttan mayor eo, jekōṇaan bar kile kab kautiej er. Im barāinwōt aḷap ro kab ro doer otemjej, iroun irooj rein ad ilo aelōñ in jān eōñ ñan rik. Ij tōmak ke elōñ ṃōttaer ijin, ikōṇaan kile kab kautiej er kab ri tōl ro adwōj ilo kajjojo eklejia ko ioon Ebeye in. Im kile im kautiej aolep rikaki rein me rej tōl kōjeañ ilo eklejia in ilo Ebeye, Reverend Wendy Morrej kab rikaki in jipañ eo an, Ronald Bwilleli im kōrā in ippān. Ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj eo aō kōn naan in karuwainene ko an reṃṃan ñan ña kab delegation e, amro rikaki tok jān Mājro. Irooj koṃṃool, ña ij tōmak kiiō ke eḷap aō anemkwōj jān rainin ṃaanḷọk, meñe iar itok ilo raan in Bōḷaide eo, kain ṇe tileke wōt ilowaan hotel eṇ im kōttar naan in karuwainene. Im ña ij tōmak ke eḷap aō ruwainene ke ilij itoitak jān eō ñan rik jino jān rainin ṃaanḷọk, kobaḷọk ippān Mary Adooj. Kiiō ilij itok ñan part e ekkar ñan program e Adooj, eo me ej kwaḷọk kadkadin keynote speaker eo adeañ, Reverend Ronald Matthew, eo me kein kajilu eṃṃaan nejin late Reverend Mr. and Mrs. Zacharias Matthew, eo me ekar ḷotak ilo August 9 raan, 1944 ilo Eoō, ñe ij ṃōk ba etan Aetọ ilo Jālwōj Atoll, Marshall Island. Ṃaraik Kretia Allen, im ewōr ḷalem nejierro ajri, jilu ḷaddik im ruo leddik, im barāinwōt wōr 10 jibwin ajri, jiljino ḷaddik im emān leddik. Ikijjien credential ko an, ekar bōk pepa in Christian Worker eo an āinwōt juon ri kwaḷọk ilo 1968 ilo General Council eo an Assembly of God. Barāinwōt license ilo 1970 ilo General Council eo kein karuo an eklejia ko an Assembly of God. Im erom juon rikaki eḷap me jej ba ordained minister ilo 1976 ak General Council eo kein kaḷalem an eklejia ko an Assembly of God ilo aelōñ kein kab ilikin aelōñ kein. Ikijjien jeḷāḷọkjeṇ eo an, ekar bōk master degree eo an ikijjien Christian Education jān Asia Theological Center for Mission and Evangelism ilo Singapore. Im barāinwōt wōnṃaanḷọk wōt im attend e jikuuḷ eo rej ṇa etan Asia Pacific Theological Seminary ilo Philippines. Im barāinwōt pād ilo South Pacific Bible Institute, College, Bible College, im kadiwōjḷọk jān juon an degree in bachelor ikijjien Christian Education ilo Fiji. Ekar high school ilo jikuuḷ eo jej ba ilo Laura ilo Mājro, ilo jet iiō rej mootḷọk Calvary Bible Institute, ak jej ba CBI, im barāinwōt bōk diploma an jān high school jān jikuuḷ in eo me ekar pād ilo Laura. Ear barāinwōt pād ilo Marshall Island Intermediate School eo me ear pād ilo Rongrong, Mājro, Marshall Island. Ikijjien experience ko an ak jikin jerbal, ekar juon senior pastor jān 1992 eo ṃaantak ñan rainin ilo Rairōk Full Gospel Church. Im ejja kōtaan kaṇe wōt jān 1992 eo tok ñan kiiō, ekar serve āinwōt juon general superintendent ñan aolepen eklejia ko an Full Gospel Churches of the Marshall Islands, Mission and Evangelism. ilo aelōñ kein kab ilikin aelōñ kein. Im jān 1990 ñan 1992 ekar juon General Secretary ñan General Council eo an Assembly of God ilo aelōñ kein. Im jān 1977 ñan 1983 ekar juon Senior Pastor Laura Assembly of God. Im ilo ejja iiō kaṇe wōt ekar jerbal āinwōt juon ri-lale, treasurer, ak jej ba ri-lale ṃani ñan eklejia eo an Assembly of God ilo aelōñ kein kab ilikin aelōñ kein. Im ekar barāinwōt juon Vice President ñan ra eo an Christ Ambassador. Im jān 1975 ñan 1976 ekar juon Assistant Pastor ilo eklejia eo an Assembly of God ilo Ebeye, ilo aelōñ in. Im jān 1970 ñan 1972 ekar juon Assistant Pastor Laura Assembly of God. Im ilo iiō kaṇe, 1968 ñan 1970 kab 1980 ñan 1992 ekar jerbal āinwōt juon eo ej bōk eddoin radio program eo an Assembly of God ṇa etan Awa in Kāālōt. Im jān 1969 ñan 1974, ekar juon ri-ukok ñan eklejia ko an Assembly of God ilo aelōñ kein kab ilikin aelōñ kein. Jej ṇa etan juon ri-ukok eo me ekar ukōt aolepen kein katak ko an Sunday school, im barāinwōt jerbal ko jet an General Council an Assembly of God ilo Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ. Kiiō jej ṃōṇōṇō bwe epād ippādeañ ilo jọteen in rainin, Reverend Ronald Matthew, āinwōt juon adeañ General Superintendent ñan eklejia ko an Full Gospel ilo Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ. Ñe jej maroñ koba ippān doon im leḷọk elōñ kabbokbok ñan karejeran Anij ilo jọteen in rainin. Koṃṃool Rikaki Jenjen kōn naan in kwaḷọk kadkadin ilo jọteen in rainin. Ṃoktata ikōṇaan lewōj juon naan in iọkiọkwe ñan aolep ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Anij. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im naaj bōktok juon naan ilo jọteen in rainin, ikōṇaan bōjrak ṃoktata bwe in kile irooj ḷapḷap in adwōj, ṃanit eo adwōj ilo aelōñ kein. Kaṃṃoolol kōn an pād ijin im kōṃṃan bwe en juon iien ekanooj in eṃṃan ilo an itok im rupe kōjwōj kōn utiej eo an me letok in Anij ñan e. Barāinwōt kile mayor eo an aelōñ in, eo me ej kab ṃōj an kōnono, kab councilmen rein ṃōttan me rej pād ippād ilo jọteen in rainin. Barāinwōt kile leadership eo an Kuwajleen in, āinwōt ad jeḷā ke epād barāinwōt senator ro an aelōñ in ippād, Irooj ḷapḷap Senator Michael Kabua kab senator eo juon ṃōttan, David Paul, jekōṇaan kile er kōn utiej kein aer letok in Anij im kaṃṃoolol bwe remaroñ pād ippād ilo jọteen in rainin. Jet ro me Baibōḷ in ej jiroñ kōj ke ijo kuṇaadeañ bwe jen jar kōn er. Unin eo armej rein ekkapit in Anij im jabdewōt eo juṃae kien ko kab aolep kain ko jān ri tōl rein ad, irooj rein kab kien ko ad ilo aelōñ kein, āinwōt Nitijeḷā eo kab barāinwōt local government ko ad, ekwe elukkuun alikkar ilo naan ko an Anij ke ej ba ej juṃae Anij eo me ekar likūt armej rein, en letok in Anij. Im jej kanooj in kaṃṃoolol bwe remaroñ pād ippād ilo jota in rainin. Ij barāinwōt kile aolep MUH ilo jota in rainin, jān dik ñan rūtto. Āinwōt ke ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij, kōjwōj juon wōt ilo an Anij kalimjek kōjwōj. Eḷaptata ilo eklejia eo ej ba ejjeḷọk eṃṃaan, ejjeḷọk kōrā. Aolep rej juon wōt ippān Anij. Im kaṃṃoolol Anij. Rainin ej juon raan in Father's Day. Bōtab iban kōnono kōn Father's Day bwe kōnke ededeḷọk liab eō kōn juon katak epād ijo iṃaan. Wōn ña ilo ami ba? Im inaaj alikkar lokjak ilo katak in me epād iṃaan mejād ilo jota in rainin. Eḷap aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ tōpar rainin juon raan eḷap an aorōk ñan ro jemed. Āinwōt ke jemed, ñe jej ḷōmṇak kōn jemed, juon eṃṃaan kōn kadkad eo kadkadin ak jeṃdoon eo an ñan ajri eo ak ajri ro nejin. Eo, ṇa etan baba ak jemed. Im ej barāinwōt juon eṃṃaan eo me ekar jino juon men in wōnṃaanḷọk, āinwōt ñe baj ba al, ak jekjek wa, ak kakien ko ad. Eo, jej ṇa etan juon jemed. Āinwōt in. Eḷaññe ij kōṃṃan wōt example, juon eṃṃaan etan Ḷōpoñi, ekar juon ri kōn al, ak bōlen juon ri jekjek wa, ekwe jenaaj kar ba jemān ri jekjek wa. Kōnke ear lo juon men in ekōn eo me ej kōjeraaṃṃan kab kowōnṃaanḷọk juon jukjuk im pād. Eḷap meḷeḷein naan in baba. Juon jemān eo ej kōjparok kab kōbwe aikuj an juon armej ak juon men in aikuj ñan juon jukjuk im pād eo eḷap. Im jemaroñ in ṇa etan ej juon baba, jemān men eo me ekar loe. Āinwōt in ear ba ñe ri kōn al ak ri jekjek kōrkōr. Im kwōlo irooj rein ad, ej jemān juon ekkar ñan ṃanit kein ad. Irooj rein ad rej jemān juon jukjuk im pād ak juon aelōñ. Im barāinwōt ri kien rein ad. Im ekkar bwe jen kautiej er barāinwōt. Jej jab itok wōt bwe jen kautiej ro ilo family ko ad ak jej barāinwōt kautiej ro me rej bōk jerbal in tōl, im eḷaptata ewōr naan ko ilo Baibōḷ kōn rein, kōn irooj ro kab ri kien ro bwe jen jar kōn er bwe unin aer pād ijo ñan kōjparok aenōṃṃan jokwane an juon jukjuk im pād kab ñan kaje ri nana ro āinwōt an Baibōḷ in kwaḷọk. Im Piter ej kōnono ñan eklejia ko bwe ren kautiej armej rein bwe ekkar bwe ren bōk jāje im kaje armej ro rej kōṃṃan jorrāān āinwōt in kiiō. Ñe ewōr juon jorrāān ijeṇe inabōj, kōjeañ ban kōtḷọk tikōn rein, kaṃṃoolol kōn tikōn rein bwe rej ri tōl ro an eklejia, ak jenaaj aikuj in kūrtok bulijmān ro bwe ekkar jerbal eo aer en letok in Anij. Im ilo bwebwenato in Father's Day, ewōr juon kōrā etan Sonora Smart Dodd ilo Spokane, ilo 1909. Ekwe, ekar jino ejaake ḷōmṇak in ke ear ilọk im roñjake an juon rikaki kwaḷọk ilo juon iien in Mother's Day ilo ṃōn jar ko an Methodist Church. Ekwe ear ba aikuj in bar wōr juon iien kautiej ro jemed. Im ear kajjioñ in likūti ilo wiik eo ṃoktata ilo June eo me ej kepaakeḷọk raan in ḷotak eo an jemān. Āinwōt ke bwebwenato in rej kwaḷọk ke jinen kōrā in ear mej 11 iiō ṃoktaḷọk jān an jino ejaake ḷōmṇak in. Im jemān ear kōkkaajrikrik 11 nejin ajri ro ejjeḷọk jineer. Kōṇaan eo an bwe en kar ilo June, wiik eo ṃoktata. Ak unin an oktak likḷọk, ke ekar jino share ippān rikaki eo an, ekwe rikaki eo an ear jab pojak kōn juon katak eo me enaaj maroñ in kar kōmeḷeḷeik kōn Father's Day ak jerbal an juon jemān, aorōk in juon jemān ñan juon family. Im ear oktak likḷọk im kōṃṃan ilo Sunday eo kein kajilu ilo June, liktak iuṃwin elōñ iiō. Liktak ñan iien eo President Lyndon Johnson ilo 1960 jiṃa ko, ekar kōṃṃane juon kakien bwe ilo raan in Sunday eo kein kajilu ilo allōñ in June, en erom juon kien bwe en erom juon iien kakkije im kautiej raan eo an jemed. Im jān raan eo im wanliktak, eñṇe ri Amerika rej kaorōke, barāinwōt eklejia ko kajjojo. Im ij tōmak kōn ke kōjeañ ej kar pād ilo iuṃwin kien an Amerika iuṃwin liktak, iien ko liktak ñan kiiō, kōjeañ ej kōṃṃane juon raan āinwōt in. Im ej juon men eṃṃan bwe jen kautiej ro jemed ilo family, ilo ṃanit, ilo kien, kab ro me rej kwaḷọk juon men in jeraaṃṃan ḷapḷap ñan juon doulul ak juon jukjuk im pād. Ej kaṃṃoolol Anij kōn rainin an Father's Day ak rainin an jemed. Kaṃṃoolol kōn ro jemed bwe raar bōk juon jerbal ekanooj in ḷap āinwōt ad jeḷā ke bōk eddoin aikuj an family eo ilo ājmour, ilo jeḷāḷọkjeṇ, ilo ṃōñā ioon tebōḷ, likūt ṃōñā ioon tebōḷ. Ekwe, ekar eñin jerbal im ej pād otem juon jerbal an kajjojo ro rej bōk āt in baba ak jemān. Elōñ baba rekar wōtlọk kōn aer kar pukot men in aikuj ñan family ko aer. Ewōr rekar peḷọk ak barāinwōt accident ko jet rekar iioni kōn aer bōk juon eddo eo eletok in Anij im jej kaṃṃoolol Anij. Elōñ baba ro ilo Baibōḷ jemaroñ kar kōḷmānḷọkjeṇ kaki bwe jen āinwōt er. Im jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn jinoin an wōr baba, Adam, ekar problem. Im problem eo an Adam, ekar kien kōrā. Ekar jab kōjparok eddo eo an. Ilo ṃool naan in jiroñ eo an Anij bwe ro en jab eep ṃōñā jān leen wōjke eo, ekar jab itok ñan Iv, ekar itok ñan Adam. Im Adam ear jiroñḷọk Iv, im ekanooj in meḷeḷe kake, bōtaab ke Iv ear ṃōñā, im Adam ear lo ke Iv ekar jab mej, ekar jujen eḷḷọkeḷọk pein im bōk men eo me Anij ear ba en jab kōṃṃane, im ewaḷọk juon jorrāān ñan aolepen laḷ in. Baibōḷ ej ba kōn jerọwiwi an juon, mej ekar itok ioon armej otemjej. Im otemjej rej ḷotak jān iien eo Adam ñan kiiō ilo jerọwiwi. Ak kaṃṃoolol Anij ilo iọkwe im jouj eo an, ekwe ear jilkintok juon wōt nejin, emake wōt eo kōjeañ naaj kōnono kake ilo jọteen in rainin, wōn ña ilo ami ba? Im ekwe iban bar bōk elōñ naan, men in wōt ikōṇaan kwaḷọk aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol kōn kobatok in adwōj ilo jọteen in rainin. Naan eo jān, ak me katak in ekar itok jāne, eñin ej pād ilo bok in Luk 9 jebta, 18 ñan 21 eoon. Ebarāinwōt pād ilo bok in Matu 16 jebta. Im ikōṇaan kōnono jān bok in Matu bwe elukkuun alikkarḷọk im ej lukkuun letok juon uwaak elukkuun clear ñan ad meḷeḷe wōn Jisōs ilo an elōñ armej ba, im ej pād wōt ñan rainin. Juon armej ekar ba, bwebwenato ej ālijin men e make. Eṃōj, kiiō jet Raar kwaḷọk aer ḷōmṇak kōn Jisōs ilo tōre ko ṃokta, ilo iien eo Jisōs ear itok ñan laḷ in im ebar wōr ro rej kwaḷọk wōn Jisōs rainin, rej kwaḷọk ewi joñan an aorōk Jisōs kab utiej eo an Jisōs rainin. Im ñe ewōr aṃ Baibōḷ, ej pād wōt, jouj im riiti jebta eo ilo bok in Luk, ilo an pād ioon banner eo ijo. Ak ikōṇaan kōnono jān bok in Matu, 16 jebta, 13, laḷtak ñan 21 eoon. Bwe ejja bwebwenato ṇe wōt me ej kōnono kake. Ijoke ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk naaj kōnono jān jeje kein rekwōjarjar, ikōṇaan joḷọk aō bōd ñe imaroñ kajiṃwe ruo men bwe ren jiṃwe im jejjet im ren jab bar waḷọk tokālik ilo ad wōj naaj koba ippān doon āinwōt in. Kein kajuon, flag kake ro aer laajrak ije. Flag eo en kar pād ijo. Ilo aṃ jukjel ṃaantak, tu anbwij maroñ. Im flag eo juon en kar pād ijo. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān ruo, likao bwe ren itok im kajiṃwe ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk. Eñin wāween karōki flag ko im jej aikuj in ḷoori. Flag eo an, ñe en kar flag eo an Ṃajeḷ, enaaj kar pād ije. Im aolep flag ālikin renaaj kar ekkar ḷọk. Ak kōnke kōjeañ ej kautiej local government eo an aelōñ in, ak flag eo an aikuj pād iaan bwijmaroñ. Im flag eo juon an ri Kristian epād tu anmiiñ. Im Irooj eṃṃool. Kein karuo, ij kalimjek juon banner eo etok jinoin tata, naan ko ie, ej ba Christ Ambassadors. Ejako ruo, juon kakōḷḷe kab juon leta. En kar wōr juon apostrophe ilikin Christ im juon S eo ej kaalikkar ke rikeañ ro an Kraist. Eḷak jako apostrophe kab S eo, ej kaalikkar ke Kraist rikeañ ro. Ak lukkuun meḷeḷe eo ej rikeañ ro an Kraist, aikuj in wōr juon S ilikin juon apostrophe, ikōtaan jeje eo āliktata etan Kraist, kab juon S aikuj in itok, ippān tok. Im ij tōmak ke jān rainin im wōnṃaanḷọk, kōjeañ naaj kajiṃwe men kein. Āinwōt ij ba, joḷọk aō bōd. Ak ikōṇaan kajiṃwe bwe en jab bar waḷọk tokālik. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Āinwōt ear ba kwōnaaj wōnṃaanḷọk im riiti bok in Luk, ak jouj im meḷeḷe ej pād wōt ilo aō kautiej raan eo an jemed. Im kautiej aolep ro rej bōk title in jemān, juon jukjuk im pād, juon laḷ, juon doulul, juon men in ekōn eo me ej men in kōjeraaṃṃan, kab jemān kajjojo family ko rej pād ijin jọteen in rainin. Ij kobaḷọk ippān eklejia in, im ijellọkin men in ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol bar juon alen, ejjab kautiej wōt ak kaṃṃoolol aolep ri tōl rein an Iba in, irooj ḷapḷap in ad wōj kab ri kien rein jemed kab ri tōl rein ilo eklejia, ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ kōn juon karuwainene eo ekanooj in eṃṃan. Kab eḷaptata kōn kūr in bwe in maroñ kobatok ippemi ilo iien in. Im ilo etan ikōṇaan koba ippān rikaki Jenjen eo me ekar kwaḷọk ameañ bar kaṃṃoolol im kautiej ṃokta, ak ikōṇaan kobaḷọk ippān barāinwōt ilo iien in. Okay. Matu 16 jebta, 13 ñan 21 eoon. Im ij kōnono jān ukok me kein karuo ilo aelōñ kein āinwōt an ad jeḷā ke ewōr jilu ukok ko kiiō eṃōj aer pād ilo aelōñ kein. Juon an ḷaḷḷap ro ṃoktata, im kein karuo an ri tōl ro an kabuñ ko kajjojo, ak inaaj ba eklejia ko me ilo Bōlen 60 jiṃa ko, to 870 jiṃa. Eñin ukok eo me eblu. Eo inaaj kōjerbale ilo jọteen in rainin. Im ñe eṃōj ami loe, ekwe jouj im ḷoore ij kōnono jān Baibōḷ bulu e. Ukok eo kein karuo. 13 eoon ej ba, Jisōs ear ilọk ñan jikin ko repaake jikin kweilọk Siseria Pilipai. Im ijin ear kajjitōkin ro rūkaḷoran, wōn Nejin armej ilo an armej ren ba? Reuwaake, rūkaḷoor ro rein rej uwaake, jet rej ba Jon ri Peptaij, ak jet rej ba Elaija, im bar jet rej ba Jeremaia, ak bar juon iaan ri kanaan ro. Innām ekajjitōk ippāer, ak koṃeañ, wōn ña ilo amieañ ba? Eñṇe katak eo ad eñṇe, wōn ña ilo ami ba? Saimon Piter euwaak, kwōj Mesaia eo, Nejin Anij emour. Jisōs ej ba ñan e, Saimon, nejin Jon, kwō kanooj in jeraaṃṃan, kōnke ejjab armej men eo ear kwaḷọk ñan eok ṃool in, a Jema ilañ ear lewōj jān e make. Innām ij ba ñan eok, Piter, kwōj ejṃaan eo. Im ioon ejṃaan in inaaj kalōk aō eklejia, im mej eban anjọ ioon. Im inaaj lewōj ñan eok kii in aelōñ in lañ, im men eo kwōj kōmo ilaḷ, enaaj kōmo ilañ. Im men eo kwōj kōmālim ilaḷ, naaj barāinwōt kōmālim ilañ. Im Jisōs ear jiroñ ro rūkaḷoran bwe ren jab kōnnaanōk armej ke e Mesaia eo. Jān iien eo im ilọk Jisōs ear jino an kaalikkar ñan ro rūkaḷoran, ij aikuj in ilọk ñan Jerusalem im eñtaan kōn elōñ men ko jān elder ro, pris ro reḷḷap, im ri katakin kōn kien Moses. Jen jar. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin kōn kobatok in am wōj ippān doon. Āinwōt ke am koba ijin ej kōnke kwōj letok ñan kōm kajoor kab ājmour ñan ānbwinnem. Im kōmij kile ke men otemjej rej am im rej itok jān eok. Kōmij am barāinwōt kōnke kwaar kōṃanṃan kōm. Im kiiō kōmij itok ñan naan eo aṃ. Naan eo ejjab alikkar ñan kōm otemjej, ekkar ñan jeḷāḷọkjeṇ armej. Kōm ban katak kake jān kōm make im meḷeḷe, ak ej bōk wōt Jetōb eo aṃ bwe en maroñ in kōmeḷeḷeik kōm. Kōn men in ij jar im kajjitōk kiiō bwe kwōn kōpeḷḷọk aorin būruōm kab Jetōb eo aṃ ñan meḷeḷe naan kein ñan uwaak kajjitōk in, wōn ña ilo ami ba? Irooj, koṃṃool. Im ij jar bwe en peḷḷọk būruōm kab kōḷmānḷọkjeṇ eo am ñan bōk naan eo im lukkuun meḷeḷe wōn Jisōs. Āindein ij jar im kajjitōk ippaṃ barāinwōt bwe kwōn katakin eō bwe in jab kōnono jān jeḷāḷọkjeṇ an armej bwe ejjeḷọk ij aikuji kapit kab kajoor eo jān Jetōb Kwōjarjar. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Amen. Wōn ña ilo ami ba? Ekwe ijin Jisōs ear kajjitōkin armej rein, ro me raar mour im etetal ippān. Ro me raar roñjake ta eo armej rej ba kōn Jisōs. Im armej elōñ raar tarpok kōn wōn Jisōs. Kōnke ilo tōmak an elōñ, Jisōs enaaj kar itok ilo juon wāween eo ekanooj in aiboojoj an jejeḷā im meḷeḷe. Ear ḷotak ilo jikin ṃōñā an kidu. Āinwōt an Baibōḷ ba. Im kaṃṃoolol Anij. Ejjeḷọk juon armej enañin ḷotak āinwōt in. Joñan an kar Kraist lelaḷtak e make, Jisōs in jej kōnono kake. Im kwōlo un eo, en maroñ in tōpar armej otemjej. Eḷaññe ear tōpar, ñe ear ḷotak ilo juon jikin an kiiñ ro im ri utiej ro ilo iien eo, ejjeḷọk juon ḷajied eo an āinwōt ña. Kab ewōr jet iad wōj, jeban kar tōpare. Ak ear itok bwe en kwaḷọk ewi joñan an ettā. Ear kōttāike im erom armej. Im ñe jej ḷōmṇak kōn Jisōs, Ekar Anij, ejjeḷọk juon iien ekar jab Anij. Ilo ṃool ear erom kanniōk, im unin an erom kanniōk bwe en kalbubuki ke e Anij. Bwe eḷaññe jaar lo e ilo an itok āinwōt Anij, ekwe ejjeḷọk enaaj kar mour. Āinwōt an Baibōḷ ba, ñe armej elo Anij kōn mejān kanniōk in, enaaj mej. Ak kaṃṃoolol Anij, Jisōs make ear kajjitōkin rikaḷoor rein. Āinwōt an ba ilo eoon kein, im inaaj bar kōnono, im bar āliji, im bar āliji ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kake. Bwe en lukkuun mālij ad ḷōmṇak. Ekar ilọk ñan jikin ko repaake, jikin kweilọk Sisaria Pilipai, im ijin ear kajjitōkin ro rikaḷooran, ro me raar mour ippān iuṃwin 3 iiō im jimettan. Ear katakin er wōn Nejin armej ilo an armej ren ba. Im reba, jet reba, Jon ri-peptaij. Āinwōt ami jeḷā, Jon ri-peptaij ear juon ri-kwaḷọk eo ear kanooj in buñbuñ. Ñe kwōnaaj riiti jekaṇe me raar kobatok bwe ren itok im roñjake an Jon ri-peptaij kwaḷọk im peptaij ilo riba Jordan, juon meḷan eo ekanooj in ḷap an depakpak. Im lōñ armej raar itok bwe ren roñjake an Jon ri-peptaij kwaḷọk. Eo, kiiō jet ba, jet rej ba kwe Jon ri-peptaij eo ekar mej im ebar mour. Eo ekar pukot kōḷmānḷọkjeṇ eo an Herod ke ear roñ bwe Jisōs ej Jon ri-peptaij. Ear ṃane āinwōt ad meḷeḷe. Ear jab bar. Ak kiiō reba, Jon ri-peptaij eṇ ej kōṃṃan men in bwilōñ. Āinwōt an waḷọk ijin, men in bwilōñ ko Jisōs ear kōṃṃani reḷap, relōñ ilo an kemour elōñ armej. Kajutakḷọk tiṃoṇ ro. Wōn in? Eo, jet rej ba Jon ri-peptaij, āinwōt an rikaḷoor rein ba ñan Jisōs. Armej rej ba kwe Jon ri-peptaij, ak jet rej ba Elaija. Im jejeḷā bwebwenato in Elaija, ḷeo ear kūr kijeek jān lañ. Ilo juon iien eo ekar kanooj in kabwilōñlōñ ke ekar kōṃṃan juon contest ikōtaan 400 jiṃa ri-kanaan ro an Baal, kab e juon wōt armej. Ak jab meḷọkḷọk men in. Kwe kab Anij equal majority. Eo, jejeḷā bwebwenato, iban kanooj in kōḷap aō kōnono kōn Elaija. Jejeḷā ke ear ejjeḷọk men eṇ ear waḷọk ke armej rein, pris ro an Baal raar jar im aolep im bukwe ānbwinnier. Ejjeḷọk jabdewōt men. Elaija eba, koṃeañ lutōk dān kaṇe, jebwebwekin dān kaṇe ilo jukur im kabwil kab kani kaṇe, im ear jar. Im kijeek ear wanlaḷtak im tile katok eo an. Im armej ro raar tōmak Anij. Kaṃṃoolol Anij, ekwe jet rej ba, ak ri-kaḷoor rein rej ba kwe, jet rej ba kwe Elaija. Kōnke Jisōs ear kōṃṃan elōñ men in bwilōñ ko, im armej rej ḷōmṇak bwe e Elaija. Im eṃool, jetōb in Elaija eṃōj an moottok im ekar itok kōn jetōb eo Jon ri-peptaij ear kwaḷọk kake. Eñin unin an kar kaṃakūt elōñ armej. Jet rej ba Jeremaia, juon ri-kanaan eo me kar ri-kanaan in jañ im aolepen kanaan ko an raar jejjet. Ak jet rej ba kwe juon ri-kanaan. Kwōlo ḷōmṇak kein ippān armej ro ilo tōre ko? Ewōr ippān armej ro ilo epepen in kōjeañ ej mour ie. Ña itok limo ilo roñjake radio program ko. Im juon iien iar roñjake radio program im juon kar wanlōñtak im kwaḷọk ke ewōr juon ri-kanaan eḷap jān Jisōs. Im kwaḷọk juon men eṃool. Ri-kanaan eṇ ej juon ri-kanaan, Jisōs ekar juon ri-kanaan, ak eḷap jān juon ri-kanaan, Jisōs ekar Anij. Im ejjab oktak. Ej āinwōt juon inne, rainin im indeeo. Ekwe kiiō ṃōjin aer kwaḷọk, eba ak koṃeañ wōn ña ilo ami ba? Ekwe kiiō, wōn ña ilo amieañ ba? 16 eoon, Saimon Piter euwaak. Koṃeañ jeḷā Simon Peter juon eṃṃaan ejidimkij ilo aolep men otemjej. Ewa, kwe, kwō kanooj in, lale naan ṇe. 16 eoon. Kwe kwōj Mesaia eo, Nejin Anij emour. Kwe kwōj Mesaia eo. Mesaia, ippān ri-Ju ro, ej āinwōt ri-Kraist ippān ri-Grik. Meḷeḷein, juon eo eṃōj kapiti. Ilo ad lale naan kein, meḷeḷe eo in, kwe juon eo eṃōj an Anij kapiti, juon ri-lọmọọr eo eṃōj an Anij, ebar ejjeḷọk juon. Kaṃṃoolol Anij. Kōn kapit in me ear kapit Piter kake, ālikin an Jisōs ilọk jān laḷ in ñan lañ, ālikin an jerkakpeje, etar pok armej. Raar kappukot uwaak ñan mour. Im ejja Piter wōt ilo Jerbal 4 jebta im 12 eoon, ear ba naan kein. Im mour ilo ejjeḷọk bar juon. Bwe ejjeḷọk bar juon āt iuṃwin lañ im leḷọk mour ñan armej. Jisōs wōt. Ejjab ri-kanaan me rej ba ebuñbuñ rainin, ejjab. Eṃṃan bwe title in ri-kanaan, ak ebar lọmọọren juon armej. Kaṃṃoolol Anij. Im juon ri-kanaan ej armej eo ekōn bōktok naan jān Anij ñan armej ro ilo kalliṃur ṃokta. Eo Jisōs ear itok āinwōt juon ri-kanaan bwe en kwaḷọk pepe eo an Anij. Kaṃṃoolol Anij, juon eṃṃaan ear itok ñan ippān Jisōs ilo boñ bwe ebōrabōḷōṃ. Ri-tōl an ri-Ju ro, ri-katakin kōn kien Moses, armej rej kautiej, ak problem eo an ke, ejaje ekōjkan ilọk ñan lañ. Kwōj keememej ke Nikodimōs, juon armej ejeḷāḷọkjeṇ, ak eitok ñan Jisōs ilo boñ bwe eabṇōṇō. Im eñin men eo ej waḷọk, eḷaññe ejako Jisōs ilo mour an juon armej, kanooj in pen ilo aenōṃṃan. Jisōs ej ba ñan e, eḷaññe armej ejjab bar ḷotak, ejāmin deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Jisōs in eo me Piter ej kwaḷọk kake ej ba, kwe ri-kapit eo, kwe Mesaia, Nejin Anij emour. Kaṃṃoolol Anij. Jisōs ekar jab itok bwe en juon Mesaia wōt, ak ilo ministry eo an Jisōs, jej lo jet men ko raar waḷọk. Emaroñ ajeje ministry eo an Jisōs ilo ḷalem wāween ko. Ṃoktata, Jisōs ekar juon priest. Jej lo ilo naan kein. Im kaṃṃoolol Anij. Jisōs, juon naan in Greek, jān naan in Hibru eo Jeshua, meḷeḷein Jeova ej lọmọọr. Eo Jisōs in ej kōnono. Unin an maroñ lọmọọr, Anij ekar kapiti āinwōt Jisōs ekar make ba ñan Piter. Piter, kwōjeraaṃṃan kōnke kwaar jab, armej ekar jab katakin eok. Meḷeḷein, uwaak eo an Piter ekar jab itok jān University of Jerusalem āinwōt juon ri-Ju. Ekar itok jān lañ, jān ippān Anij. Im eñin men eo Anij ej ba rainin, ke Jisōs ej Nejin Anij. Im āinwōt aer ba, juon priest. Im juon priest ke, ej juon armej eo ej itok im katok ñan Anij kōn men in katok ko an. Priest eo an Jisōs, position eo an ke ekar juon priest, eoktak, kanooj in oktak jān priest eo an Aaron kab ḷōṃaro nejin. Kōnke ṃokta jān an Aaron itok bwe en katok kōn laḷ eo an Israel, juon wōt alen ej deḷọñ ilo jikin kwōjarjar otem kwōjarjar, ekkar ñan Baibōḷ, ilo raan eo rej ṇa etan Atonement Day, raan in, eo priest eo ej itok, ṃokta jān an deḷọñ, aikuj in tutu bwe eṃōj katok kōn jerọwiwi ko an make. Ak kaṃṃoolol Anij. Jisōs ear itok āinwōt juon priest, ejjeḷọk jerọwiwi ippān. Ejjeḷọk unin, e Anij. Im Anij ejjab jerọwiwi. Ṃool kar kapo e, ak Baibōḷ ej ba, ear jab jerọwiwi. Kaṃṃoolol Anij. Ear itok im priest eo, erom priest eo, im ekar jab priest eo wōt, Ekar erom juon men in katok. Eo eweeppān. Eḷọk unin an weeppān. Aolep iaḷ in bōtōktōk ko ilo ānbwinnin Kraist, ejjab nejin armej. Ejjab nejin Joseph. Joseph ear itok bwe en kōkkaajriri. Bwe en erom juon jemān eo enaaj kabwe aikuj ko an, āinwōt kōjeañ kar kōnono kōn ta in jemān. Juon eo ej kabwe aikuj, kōjparok. Men eo Joseph ear itok bwe en kōṃṃane in. Ak ejjeḷọk bōtōktōk in Joseph ippān Jisōs. Keememej ke enjeḷ eo ear itok im ba ñan Meri bwe enaaj keotak nejin ṃaan. Meri ekar ilbōk im ekar jab, ear kajjitōk enaaj kōjkan. Ij jab jeḷā eṃṃaan. Meḷeḷein ej jañin wōr juon pāleen. Erro Joseph in kiej wōt, ak erro jañin, erro ri pālele. Eo, naan eo an enjeḷ eo, eo ekwōjarjar enaaj kalur eok. Im eo enaaj ḷotak ekwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Im naan in kwōjarjar ke? Kwōjarjar. Jepel jān laḷ in im wūjlepḷọk ñan Anij. Ilo juon wāween, ejjeḷọk ṃantin laḷ in, ejjeḷọk ḷōmṇak ko an laḷ in, ejjeḷọk jerbal ko an laḷ in repād ippān Jisōs. Aolep men otemjej raar itok, ear erom juon pris, ke ekar jab juon pris wōt, ear men in katok eo. Eo me ear kōṃṃan juon wōt alen. Aolep pris ro jibboñ jota raan otemjej rej itok bwe ren katok kōn bōtōktōkin men in mour ko. Ko me ejjeḷọk aer ṃōṇōṇō in ajeḷọk er. Jisōs ear ṃōṇōṇō in leḷọk e make. Unin eo, bwe kwe im ña jen maroñ in mour. Jen maroñ in erreo. Nikodimus eḷak kajjitōk, ekōjkan bwe in maroñ in deḷọñ ia? Bar ḷotak. Ebwilōñ? Irūtto? Jisōs ej ba, ḷotak ilo Jetōb. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ekar jab pris wōt, ekar ri kanaan eo me ekōn bōktok naan jān Anij. Eo Jisōs ear bōktok ke raar kajjitōk ippān. Jisōs, kwōn kwaḷọk ñan kōm Jemām. Bōlen ear ba, eo ear lo eō eṃōj an lo Jema. Kōnke ña im Jema kōmro juon. Ilo iien eo ke ear kwaḷọk ilo Jon 14 jebta, ke enaaj bar itok bwe en bōk armej ro an, ro rej tōmak ilo e. Juon iaan ri kaḷoor ro bar kajjitōk, kwōn kwaḷọk ñan kōm, kōm jaje iaḷ. Eḷap ta eo Jisōs ear ba, ña iaḷ im ṃool im mour, ejjeḷọk armej enaaj itok ñan Jema eḷaññe ejjab kōn eō. Ta wōn ña ilo ad armej ba, jet rej ba, kwe ri kanaan eo. Āinwōt ear ba juon ṇe, ij jab watōk eklejia. Kabuñ. Kwōlo ke eklejia, armej ro rej tōmak ilo bōtōktōkin Kraist. Rej tōmak ke juon wōt iaḷ ebar ejjeḷọk kọkkobaba. Jabdewōt eo ej itok im ba bwe ebar wōr kọkkobaba ñan bōk lọmọọr, ejjab eklejia. Bwe ejjab tōmak ta eo Jisōs ear ba. Inaaj kalōk aō eklejia. Im aor ko an Hedis reban anjọ ioon. Ña eo inaaj kalōke, im kwōlo ke aor ko an Hedis, ijo devil im demon raṇ rej kōṃṃan pepe ko aer bwe ren kọkkure pepe eo an Anij. Im ri Ju ro raar meḷeḷe. Ke Jisōs ear ba naan in, eḷọk unin, eñin ijo rekōn kōṃṃan pepe ie. Kwōnaaj lo bwebwenato in Ruth, ilo iien eo Boaz ekar itok bwe en bōke, bwe en pāleen, ijo raar pepe ie ilo kōjām in jikin kweilọk. Ak ilo kōjām in Hedis, jiljino ne iuṃwin bwidej, ijo jikin ri mej, eñin ijo Setan ej kōṃṃan pepe ko an, bwe en kọkkure pepe eo an Anij. Im jabdewōt men eo Anij ej pepe im eṃṃan, ewōr juon ri jorrāān ekōṇaan kọkkure. Etan devil. Kaṃṃoolol Anij. Jisōs ear itok. Im āinwōt ear ba, katok ko ṃokta ke? Men in mour ejjeḷọk aer ṃōṇōṇō in leḷọk er make. Rej jibwetok er im lukwōj in liab er im likūt er ilo jikin katok im kōtọọrḷọk bōtōktōk er. Āinwōt an Baibōḷ ba, eḷaññe ejjeḷọk kōtọọrḷọk bōtōktōk, ejjeḷọk jeorḷọk bōd. Bōtab eṃṃan katok kein. Ak reban bōkḷọk jerọwiwi. Rekar itok wōt bwe ren kalbubuuk jerọwiwi ko. Jibboñ ñan raelep, eaikuj bar mej juon ilo jota. Bwe kajoor in bōtōktōk eo ilo jibboñ ejako. Aikuj bar wōr juon ilo jota, kaṃṃoolol Anij. Wōn Jisōs? Pris kab men in katok eo me eweeppān. Bōtōktōk eo ilo ānbwinnin eaorōk, ekar ṃōṇōṇō in leḷọk e make, im ejjeḷọk jerọwiwi. Juon wōt alen. Im eñin unin ad aikuj in itok ñan e. Juon wōt alen, kōnke juon wōt alen ej bōkḷọk aolepen jerọwiwi ko ad. Wōn Jisōs? Ekwe eṃōj ad loe. Jisōs, ri kanaan. Jisōs, pris. Ej bōkḷọk jerọwiwi ko ad. Kaṃṃoolol Anij kōn naan in ilo jọteen in rainin emaroñ kakeememej kōj. Wōn ña ilo an armej ba? Ekwe, armej rej ba, im elōñ rej ba, e ri kanaan, e pris, ak ewōr bar kọkkobaba rej kobaiktok ñan. Ta eo kwōmaroñ kōṃṃane bwe kwōn maroñ in mour? Ak kaṃṃoolol Anij, ear itok bwe juon wōt alen, juon wōt katok en maroñ in bōkḷọk aolepen jerọwiwi ko ad. Ekwe, naan eo in, kōjeañ ej itok bwe jen katak kake im jenaaj lukkuun kōmeḷeḷeiki im iiaake ilo aolepen wiik in. Ij kalimjek schedule ṇe an wiik in. Im ilo aolep jota inaaj katakin kōn ejja men in wōt. Wōn Jisōs? Kein kajuon, ri kanaan. Kein karuo, juon pris. Im kein kajilu, ekwe, elōñ men ko Jisōs ear itok bwe en kōṃṃan im kaṃṃoolol Anij. Pris eo ear itok bwe en katok kōn e juon wōt alen bwe bōtōktōk eo en maroñ in karreoikḷọk aolepen jerọwiwi ko ad, āinwōt ke jej kar bōdañe Adam. Kwōlo ke juon nejin juon baba ke ej bōdañe jemān. Im kōnke Adam ekar jerọwiwi, aolep ro raar ḷotak ālikin an jerọwiwi kañ leen wōjke eo, er ri jerọwiwi, eñin men eo Baibōḷ ej ba. Im ñe er ri jerọwiwi, juon wōt iaḷ bwe en maroñ in dear jān jerọwiwi, bōtōktōk eo, kōnke jabdewōt men eo bōtōktōk eo ej uñūri, ej ejjeer, jekdọọn kain jerọwiwi rot. Jete ej tōmak men in? Kaṃṃoolol Anij. Jisōs ear itok bwe en jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Wōn Jisōs? Ri kanaan, ioon naan ko an reṃool reban oktak bwe kōnke e Anij. Im kwōjeḷā ta ear ba, ij ilọk ak inaaj bar itok bwe in bōk koṃ ñan eō. Euwaak juon iaan ri kaḷoor ro. Eba, koṃ jeḷā iaḷ. Ri kaḷoor ba, ekōjkan aṃ jeḷā iaḷ? Eba, ña iaḷ im ṃool im mour, ejjeḷọk armej enaaj itok ñan Jema eḷaññe ejjab kōn eō. Meḷeḷein tōmak kōn ta eo Jisōs ear kōṃṃane ioon toḷ Kalvari. Tōmak bōtōktōk eo. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Elōñ men ko jemaroñ kar kōnono kōn Jisōs. Ak ruo in wāween jemaroñ loe wōn Jisōs. Ri kanaan, eṃool men ko ear ba, kanaan ko an rekanooj in jejjet. Ruo iaan kalliṃur ko an, jilu kalliṃur reḷḷap. Ak jemaroñ ba kanaan ko reḷḷap Jisōs ear ba. Im Jisōs ekar jab juon ri bwebwenato, ekar juon ri kanaan. Juon ri bwebwenato enaaj bwebwenato jān iien ko remootḷọk ñan rainin, minit in, ejeṃḷọk ta eo ej bwebwenato kake. Ak kanaan, jān jinoin kōṃanṃan laḷ, ak ṃokta jān kanaan, ṃokta jān kōṃanṃan laḷ in, ñan iien eo enaaj jeṃḷọk laḷ in. Ejeṃḷọk kanaan. Im ñe kwō tōmak ilo kanaan ko an Jisōs, kwōnaaj jeḷā ta eo enaaj waḷọk indeeo im indeeo. Jete tōmak men in? Kaṃṃoolol Anij. Wōn Jisōs? Jisōs juon ri kanaan, ej nejin Anij. Lale naan kaṇe. Eṃṃan bwe in kōjeṃḷọk naan kaṇe Jisōs ear ba. 16 jebta, jepḷaak ñan bok in Matu. 16 jebta, ej ba naan kein, Saimōn euwaak, kwe Mesaia eo, Nejin Anij emour. Jisōs euwaak im ba ñan e, Saimōn nejin Jon, kwō kanooj in jeraaṃṃan kōnke ejjab armej men eo ear kwaḷọk ñan eok ṃool in, a Jema ilañ ear lewōj jān e make. Innām ij ba ñan eok, kiiō tarpok eo an elōñ armej ṇe. Piter, kwōj ejṃaan, im ioon ejṃaan in inaaj kilōk aō eklejia, im mej eban anjọ ioon. Im inaaj lewōj ñan eok kii in aelōñ in lañ, im men eo kwōj kōtḷọk ilaḷ naaj kamo ilaḷ naaj kamo ilañ. Im men eo kwōj kōmālim ilaḷ naaj barāinwōt kōmālim ilañ. Im Jisōs ear jiroñ ro rikaḷoran bwe ren jab kōnnaanōk armej ke e Mesaia eo. Kaṃṃoolol Anij. Lale naan ṇe. Im ij ba ñan eok, Piter, tarpok eo ṇe, kwōj ejṃaan. Im ioon ejṃaan in inaaj kalōk aō eklejia. Ruo ṇe naan ñe jenaaj jepḷaak likḷọk ñan kajin Greek, ijo me Baibōḷ in ekar jeje ie, ej kōjerbal ruo naan. Piter, kwōj, juon naan ilo kajin Greek, Petros. Im meḷeḷein, dekā ṇe edik me emaroñ in ejabwilbwil ilo jabdewōt iien ñe ewōr ṇo rej itok im eọtōk āinwōt ḷe kaṇe. Kwe Piter, kwe dekā eo edik me eban tōt wōt enaaj ṃakūtkūt. Kiiō ej ba, im ioon ejṃaan in. Kiiō ekōjerbal juon naan, Petra. Ejṃaan eo eḷap im ejjeḷọk emaroñ in kaṃakūti. Ekwe inaaj kalōk aō eklejia. Im kwōlo ejṃaan eo, ej ejṃaan eo Piter ear kwaḷọk kake, kwe ri Kraist, Nejin Anij emour. Ej ba inaaj kalōk aō eklejia, im aor ko an Hedis rejjab maroñ in anjọ ioon. Jabdewōt, kiiō ijellọkin, inaaj lewōj ñan eok kii in aelōñ in lañ, im men eo kwōj kōmo ilaḷ, ilo ukok ṃokta an ḷaḷḷap ro, ilo jinoin an jutak eklejia i Ṃajeḷ in, rej kōjerbal naan eo. Men eo kwōj liape ilaḷ, naaj barāinwōt liape ilañ, im men eo kwōj kōtḷọk ilaḷ, naaj barāinwōt kōtḷọk ilañ. O, jet ebōd aer meḷeḷe kake. Im rej ba, meḷeḷein kwōmaroñ ukōt Baibōḷ eo. Āinwōt Piter, Jisōs ear ba men eo kwōj kōmālim ilaḷ, naaj kōmālim ilañ. Im men eo kwōj lukwōje ilaḷ, naaj barāinwōt ak liape ilo lañ. Eban oktak naan in Anij. Juon rikaki ej katakin, im ri-Ju ro an rej itok im share ta ko ej katakin kake. Im ba ke jemaroñ in kakōṃanṃanḷọk Baibōḷ eo. Eban. Ejjeḷọk. Naan in Anij eweeppān. Eḷap in an weeppān, Anij eweeppān. Jete tōmak men in? Im juon men eo eweeppān, enaaj juon men in bwebwe ñe juon armej enaaj itōn ukōt juon men eweeppān. Amen? Ejjeḷọk emaroñ ukōt Baibōḷ in. Meḷeḷe eo an Jisōs ke ej ba men eo kwōj liape ilaḷ, naaj liape ilañ, ej meḷeḷein. Kwōlo ke ta eo demon raṇ rej kōṃṃane? Rej itok bwe ren lukwōj armej. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, men eo kwōj liape ilaḷ, kajoor an demon raṇ, naaj liape ilañ. Ewaḷọk Jisōs ej ba, im kakōḷḷe kein renaaj ippān ro rej tōmak. Ilo eta renaaj kajjitōk demon raṇ, kwōnaaj riiti ilo bok in Mak 16 jebta. Renaaj kemour ro ri nañinmej. Renaaj ilüm unokon mej im ejjeḷọk nana ippāer. Kwōlo ke jet kōn aer jab meḷeḷe ta eo Jisōs ej ba. Ewōr juon rikaki ilo juon eklejia. Ear ilọk ñan aelōñ ko iiōñ. Im kwōlo ke ānen, kọban ṃōñā eōḷ. Im raar ba ñan e, eba, ij jar bwe ṃōjin aō jar amen inaaj ṃōñā. Ejar. Jar, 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 ḷak ṃōj ṃōñā, emej. Kwōjeḷā unin? Ejeḷā ke ekadek, ak eba, ij jar bwe Irooj en ukōt jān ekadek ñan. Ejjab meḷeḷe etke Jisōs ekar ba naan in. Kwōnañin roñ ke men ṇe rej ba, ri-titōk, āinwōt jerbal an Daniel im kōjro. Ṃokta jān an juon irooj ilo tōre ko, ilim juon dān, ri-titōk eo ej aikuj in idaak ṃokta. Bwe ñe ejjab mej, kiiñ eo enaaj idaak. Ñe emej, ekwe, alikkar ke ebaij in dān eo. Eṃōj jabdewōt men eo kwōj lo ke eṃōj kwaḷọk ke enana, ebaij in, lọkar ilimi. Lọkar ilimi. Amen? Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, rikaki eo emej. Kōn an jab meḷeḷe etke Jisōs ear ba naan in. Ekkar ñan tōre ko, kab ñan ṃanit eo rekōn kōṃṃane ilo raan ko. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Men eo kwōj liape ilaḷ, kajoor an Setan naaj liape ilañ. Im men eo kwōj kōtḷọk ilaḷ, ejja kajoor an Setan wōt. Aolep armej ri jerọwiwi, ejjab rikaki in ej ba, bwe bar e ri jerọwiwi. Ekwe, kwōj kōtḷọk ilaḷ, naaj kōtḷọk ilaḷ, bwe en juon eo emaroñ in itok ñan tūroon in jouj eo an Anij. Juon eo Anij emaroñ kōjerbale. Amen? Inaaj kalōk aō eklejia. Im aor ko an Hedis reban anjọ ioon. Naan ko an Jisōs. Im ekar kalōke. Im rainin ejjañin bōjrak eklejia. Jej katak kōn bwebwenato in laḷ in, im elōñ doulul ko reḷḷap, laḷ ko reḷḷap, im raar jutak, kanooj in kajoor. Epād ia Babylon, ejako. Epād ia Media im Persia, ejako. Ewi laḷ eo an Rome, ejako. Ri Grik ro, ejako. Eklejia ej jutak wōt. Ear kalōk ilo raan in Pentekost. Inaaj kalōk aō eklejia im aor ko an Hedis reban anjọ ioon. Kwōlo ke aolep ro raar juṃae eklejia, raar oktak im kate er bwe en jutak elōñ eklejia. Kwōj keememej ke Paul? Ṃōrō. Ear ṃan Stephen, e eo ear kareel armej ro bwe ren ṃan Stephen, kade. Ak āliktata ke ej bar ilọk in ṃanṃan ri Kristian, Jisōs ewaḷọk ñan e. Ke ekar waḷọkḷọk ñan e, Paul eba, Irooj, wōn kwe? Jisōs eba, ña Jisōs eo kwōj matōrtōre. Ak kwōn jutak im ilọk. Ekwaḷọk ijo in ilọk ñan e. Im inaaj jilkinḷọk eok bwe kwōn juon aō ri kōnnaan ippān kiiñ ro im irooj ro im armej otemjej. Im Paul ekar ilọk. Im kaṃṃoolol Anij. Kwōjeḷā Anij ekanooj in mālōtlōt, ekajoor, ejeḷā ta eo ej kōṃṃane. Inaaj jilkinḷọk eok ippān kiiñ ro im irooj ro. Aelōñ kein ad ke jej kaṃṃoolol Anij kōn irooj ro ad. Er eo raar keraraktok gospel eo ilo aolep aelōñ ko. Jino ilo Epoon, itok ñan aelōñ ko ilo Ratak, kwōnaaj lale bwebwenato in. Gospel ear ererḷọk ippān irooj ro. Kwōjeḷā unin? Ewōr ke juon kajoor eḷapḷọk jān irooj ro? Ejjeḷọk. Wōn ekar dọọre? Anij. Amen? Jete ej tōmak men in? Kaṃṃoolol Anij. Eoktak Paul, im men eo ear juṃae, eoktak im kwaḷọk e eo kar je enañin ruo ṃōttan jilu in kalliṃur ekāāl. Ear kajutak elōñ eklejia ko. Men eo ekar juṃae kōn naan in Irooj. Irooj ear kōnono ñan e. Kaṃṃoolol Anij. Im ñe ej itok naan eo, ejjeḷọk emaroñ juṃae. O, jej kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Lale naan kaṇe relukkuun eṃṃan. 16 jebta. Inaaj lewōj ñan eok kii ko an aelōñ in lañ, im men eo kwōj kōmo ilaḷ naaj kōmo ilañ. Im men eo kwōj kōmālim ilaḷ naaj barāinwōt kōmālim ilañ. Kaṃṃoolol Irooj. Wōn Jisōs? Āinwōt iar ba wiik in kōjeañ naaj katak kake. Ak ruo ṇe kadkadin Jisōs jemaroñ in loe ṃoktata. Juon ri kanaan kab juon pris. Im pris eo eweeppān tata, juon wōt alen an mej. Toorḷọk bōtōktōkin, bōtōktōk eo aorōk, im bōtōktōk eo ejjeḷọk jerọwiwi ilo e. Bwe kōnke kwe nejin Anij. Kwe nejin Anij emour. Im jemeḷọkḷọk men in. Ikar būroṃōj kōn juon eṃṃaan. Ej itoitak im kappok bōtōktōk bwe kōrā eo nejin epād hospital im ej aikuj in bōtōktōk. Im kwōjeḷā ta eo ej ba? Ej aikuj bōtōktōk bwe ejjab match bōtōktōk ippān lien nejin. Ej meḷeḷein ejjab nejin. Mour an juon ajri ej itok jān jemān. Im bōtōktōkin jemān enaaj bōtōktōk eo an. Wōn Jisōs? Nejin Anij. Bwe kōnke aolepen iaḷ in bōtōktōk ko ilo ānbwinnin rekwōjarjar. Anij. Im āinwōt iar ba, ejjeḷọk iien ear jab Anij. Meñe ear erom kanniōk, men eo ear utūkḷọk deioke, aiboojoj eo an. Ak ekar kalbubuuk e kōn kanniōk āinwōt kōjeañ. Im itok ñan laḷ in. Im āinwōt iar ba, jabdewōt eo ekar ḷotak ṃokta jān an Adam kar kañ leen wōjke eo, jet rej ba apple, Baibōḷ ejjab ba apple. Juon raan kwōnaaj ṃōñā jāne, eo Baibōḷ ej ba ilo bok in Revelation, eo ej anjọ inaaj leḷọk ñan e bwe en ṃōñā jān leen wōjke in mour, eo ej pād ilo paradise an Anij. Amen? Iv ekañe, Adam eḷak itok, Iv ej roṃroṃ wōt. Ear ba inaaj ṃōñā. Jab pokake Anij. Eṃōñā. Ṃōjin an ṃōñā, ekwe, jab meḷọkḷọk men in. Aolep iien Setan ej itok juon ri riab. Juon eo ejjab kōṇaan bwe kwōn mour. Ri kọọt, kaṃṃoolol Anij. Ñe kwōnaaj katak kōn elōñ kabuñ ko ilo laḷ in rainin me rejjab tōmak ilo Jisōs, enañin aoleper raar jutak ilo pidiet eo ikōtaan kalliṃur ṃokta kab kalliṃur ekāāl. In eo rej ṇa etan silent period. Kōnke ejjeḷọk naan jān Anij, naan in kanaan. Mālōtlōt an armej kōn ḷōmṇak eo aer, kwe Jon ri peptaij, kwe rebar kwaḷọk juon kain. Ak kaṃṃoolol Anij, Piter eḷak ba, kwe Mesaia, ri kapit eo, nejin Anij emour. Kaṃṃoolol Anij. Im kwōlo kapit in ekar pād ippān ri kaḷoor ro ilo aer kar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kaṃṃoolol Anij. Im Anij ej āinwōt juon inne, rainin, im indeeo, ilo bar juon wāween, eban oktak ñan jidik. Ejjeḷọk juon naan ilo jeje ro kwōjarjar enaaj oktak. Inaaj kalōkake eklejia im aor ko an Hedis reban anjọ ioon. Kein karuo, inaaj lutōk aō Jetōb Kwōjarjar. Aolepen men kein ruo, eṃōj aer ruo jejjet kōtier, juon wōt kalliṃur jej reilọk ñan e. Inaaj bar itok bwe in bōk koṃ ñan eō. Bwe ijo ij pād ie, koṃwin barāinwōt pād ie. Jete ekōṇaan ilọk ñan lañ? Tōmak Jisōs. Wōn Jisōs? Ri lọmọọr eo eṃōj kapiti, ebar ejjeḷọk juon. Ak ri kanaan eṇ rej ba, emaroñ kanaan, ak eban lọmọọren eok. Amen? Kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe ewōr juon enaaj kwaḷọk ñan eok kōn ri kanaan eṇ, kwōn ba ñan e, kaṃṃoolol kōn naan ko ej ba, bwe ej juon ri kanaan, ak eban lọmọọren. Im mour ilo ejjeḷọk bar juon, Bwe ejjeḷọk bar juon āt iuṃwin lañ im maroñ in leḷọk mour ñan armej. Āt eo, etan Jisōs wōt, im āt in Jisōs, meḷeḷein Ri Lọmọọr. Im Messiah, Ri Kapit. Ri Lọmọọr eo eṃōj kapiti, Jisōs wōt. Wōn Jisōs? Ekwe, jet likūti joñan wōt ri mālōtlōt ro ṃokta, philosopher ro. Aolepen kabuñ ko rejjab ṃool rainin, im ejako Jisōs e, kajjuktak in philosopher ro, ri mālōtlōt ro, me ri kōnakweḷ, tok ñan iien eo Paul. Paul eḷak itok, rej ba ta ṇe wūdeik kaṇe rej ba, kōnke men eo ej kwaḷọk kake, ej kwaḷọk kōn juon armej etan Jisōs. Ekar mej, im ekar bar mour, Baibōḷ ej ba, bwebwe ñan ri Grik, āinwōt ke laḷ eo ekar kanooj in mālōtlōt ilo tōre eo. Im ḷōkatip ñan ri Ju ro. Ak kaṃṃoolol Anij. Bwebwe in kwaḷọk kōn gospel, eñin men eo jej aikuj in tōmak e. Im bwebwe eo in kōn Jisōs. Kajoor an Anij ñan ro rej tōmak. Inaaj bar ba, kajoor eo an Anij ñan lọmọọren ro rej tōmak. Ebar ejjeḷọk juon iaḷ. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Ilju ñe eṃṃan mour im Anij ekōṇaan, jenaaj bar bōktok jet kadkad ko, kadkadin Jisōs. Eo me ej Nejin Anij emour, im men eo eṃṃan in. Kwōlo aolepen ri tōl ro an kabuñ rainin. Ijellọkin Christianity. Emej ri tōl ro aer. Di ko di er, erraṇ ibwilōn lōb kaṇ nibweer. Juon wōt ri tōl ekar mej im bar mour, Jisōs, im kwōjeḷā pād ia kiiō? Ejokwe ippaṃ, ej pād ippaṃ. Enaaj pād ippemi āne otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Kwōjeḷā, ñāāt eo enaaj pād ippād, ñe jej pokake. Ñe jej ḷoore, pokake. Tōmake. Kaṃṃoolol Anij. Ilo jọteen in rainin. Eo, inaaj bōjrak ijin. Bōlen ebōj aetok aō kōnono. Ak rainin ḷọk ñan raan in, ñāāt ṇe, Bōḷaide ke? Bōlen, kōjeañ naaj katak kōn wōn Jisōs. Wōn ña ilo ami ba. Im keidi ta eo armej rej ba, ñan ta eo Piter ekar ba. Im eklejia eo ejjab ekkal ioon Piter. Kwōlo ke naan in Petros, juon dekā eṃakūtkūt. Im āinwōt Piter. Eṃakūtkūt Piter. Eṃōkaj, ej dimkij ilo aolep men. Iien eo Jisōs ear kwaḷọk ke enaaj mej, eba ḷōṃaro renaaj ko jān eok, ña inaaj mej eok, ḷak kōtḷọk. Ekar mej jet Jisōs jān juon leddik jidikdik. Jilu alen. O, kaṃṃoolol Anij. Piter eban kakijkijiki kōj ilo ad jutak pen ilo mour in Christian ko ad. Jisōs wōt. Baibōḷ ej ba, dekā in jabōn eo me ri karro raar joḷọk. Im kwōjeḷā ilo ekkal an armej ro ṃokta ilo Baibōḷ, ewōr juon dekā. Eo ṇa etan dekā in jabōn, eñin dekā eo Jisōs ej ba, ioon Petra. Ejjab ioon Petros, ioon Petra inaaj kajutak aō eklejia. Im Petra, Jisōs, dekā in epepen ko. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Eo, āinwōt program ej kwaḷọk ke enaaj wōr ta in, ta ke ilo, inaaj kōtḷọk iien in. Eṃōj aō kōnono, ñe kwō kōṇaan roñjake eḷapḷọk kōn Jisōs, itok ilju eo jota. Kaṃṃoolol Anij. Inaaj jar. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin kōn juon iien eṃṃan kōm maroñ in itok im kōnono kōn Jisōs Nejiṃ. Eo me ej make wōt dekā in jabōn eṃ, ijo kōm aikuj in kalōk mour ko am ioon. Āinwōt ke rainin, elōñ katak ko rej itok im pukot elōñ armej ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko aer, āinwōt kar ilo raan ko ṃokta. Ak kōmij kaṃṃoolol bwe jān meram in naan ko aṃ, rej lukkuun kaalikkar ke ebar ejjeḷọk juon iaḷ Jisōs wōt eo ej iaḷ in ṃool, iaḷ in mour, im e wōt iaḷ eo ñan bwe ebar ejjeḷọk. Dāpij naan kein ilo būruōṃ bwe en ejjeḷọk juon men enaaj kaṃakūt kōm, ak kōm naaj atartar ioon tōmak in am ke Jisōs wōt ej ṃool eo im ej iaḷ eo kab ej mour eo. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj jepḷaak jān ijin, kōṃṃan bwe naan eo aṃ enaaj jerbal ilo būruōm kajjojo. Eḷaptata, eḷaññe ewōr juon ej kappukot iaḷ ñan mour indeeo, ekwe kōmij kaṃṃoolol kōn Jisōs eo ear itok im likūt an mour bwe kōmin maroñ in mour. Ear itok bwe en kaanemkwōj kōm im kaalikkar ñan kōm iaḷ eo ñan ippaṃ, O Anij Jemedwōj. Kōkāāl būruōm im ḷōmṇak ko am. Karreoik kōm, kōm ban ba ejjeḷọk am ṃōjṇọ. Kōm ban ba ejjeḷọk am bōd bwe kwōj lukkuun jiroñ kōm ilo naan ko aṃ bwe ke kōmij ba ejjeḷọk am jerọwiwi, kōmij make ṃoṇe kōm. Kōn men in, kōn ke kōm ri ṃōjṇọ kab ri jerọwiwi, kōmij jar bwe bōtōktōk eo ear lutōk ioon Kalvari en karreoik kōm im kajoor an Jetōb Kwōjarjar en letok ñan kōm kajoor, iọkwe kab jeraaṃṃan ilo men ko an Jetōb. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs amwōj Irooj im Ri-lọmọọr, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, ejeṃḷọk aō kwaḷọk ilo jọteen in. Jepḷaak ñan MC. Wōjjej. Ij tōmak ke elukkuun bwe an bọbōl aḷodik eō. Jemaroñ ke bar kobrak ilowaan iṃwiin kōn elōñ ainikien kabbokbok ñan Anij kab karejeran kōn juon message enaaj kanooj jipañ kōj ilo aolepen tōre in mour kein ad. Ñe imaroñ kiiō kajjitōk ippān aolep ro ri karejeran Anij bwe jen jutak ippān doon rein ilowaan ṃwiin. Kōtḷọk iien in ñan music ilo an tōl kōj jān bok in al eo nōṃba 143. O eṃṃan wōt jerar Jisōs. Hallelujah. Jen leḷọk bar juon alen bwijin kabbokbok ñan e. ñan Anij, jen leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jen bar kalimjek ainikien kabbokbok eo an, Baibōḷ ej ba koṃwin kabbokbok, koṃ ri-kaelōñ ko. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Koṃ maroñ jouj im jijet ippān doon. Koṃ eṃṃool. Ilo tōre in kiiō ṃokta jān ad itok ñan jar in ikkilōk eo, eḷap aō ṃōṇōṇō kiiō bwe in maroñ kūrtok head deacon an eklejia in eo enaaj bōktok ainikien kaṃṃoolol ko ilo etan rūkaki in jinem, rūkaki rein raar itok im kōmwōj aolep jān dik ñan ḷook. Deacon Matal Ḷañinioñ. Jouj leḷọk elōñ bar ainikien kabbokbok ñan e. Okay, bar juon alen iọkwe in jota ñan aolep. Ña ij ettōr wōt ilikin aolepen naan in MC ko an, MC in adeañ. Ear itok kōn naan in kile kab kautiej. Ak inaaj itok kōn naan in kaṃṃoolol. Ṃoktata ña ij kile Anij im kaṃṃoolol e kōn juon iien eṃōj an dedeḷọk. Meñe elōñ ḷōmṇak, elōñ kōnono, elōñ men in kabbweer, ak Baibōḷ ej ba, elōñ pepe kab ḷōmṇak ko ilo būruon armej, mekarta pepe eo an Anij eban oktak. Bwe en jejjet juon im kakūrṃool juon ḷōmṇak rainin, ejjab kōn ta eo jaar kōṃṃane, ak kōn pepe eo an Anij im eḷap ad kaṃṃool ilo tōre in. Kein karuo inaaj kaṃṃoolol ṃanit eo. Irooj ḷaḷḷap ro an ṃōjen ko emān kab irooj lerooj ro kab aḷap ro aer, roer. Im ilo etan rūkaki in, rūkaki in ej jerbal ippān, deacon board eo, im eklejia eo jān dik ñan rūtto, rekōṇaan kōtḷọk juon special kaṃṃoolol ñan ṃōjen eo me jej pād iuṃwin tōl kab maroñ. Im epād ippān ilo jọteen in rainin. Ñe imaroñ kile kab kaṃṃoolol Irooj ḷaḷḷap im Senator Mike Ḷōmañeñe kab Kabua. Irooj in nejin epād ijin. Eḷap ad kaṃṃoolol er im Baibōḷ make ej katakin kōj bwe ñe kwōjaje kōn ṃanit eo, ekwe kwōjaje Anij. Eḷap ad kaṃṃoolol er bwe ear kobatok ilo tōre in im jej kile er im kaṃṃoolol er. Āinwōt juon eklejia eo ejeḷā Anij, ekwe jejeḷā kōn ṃanit eo ad. Kein karuo inaaj kile mayor eo ad wōj, epād ippān council ro ṃōttan, Senator Paul, David Paul. Im kaṃṃoolol er bwe rebar maroñ kobatok kōppād ilo jọteen in rainin. Eḷap aō kaṃṃoolol er bwe rej pād ippād kab im ikōṇaan kaṃṃoolol aolep kōn pinjel kab pepa in vote eo aṃ. Ak ikōṇaan ba eḷapḷọk jān pepa im pinjel in vote eo aṃ, Anij ear likūt er ijeṇ. Im ñe kwōban kautiej er, kwōjaje kautiej Anij. Kein kajilu inaaj kaṃṃoolol aolep ro raar kobatok ilo tōre in. Āinwōt ad kar bōd bōḷā ke ippān doon ikōṇaan joḷọk aō bōd. Ñe imaroñ jab kile ro jet me rej pād ijin, ro jet im dien kautiej er. Koṃ pād ilo kautiej in eḷaptata ilo jọteen in rainin. Rūkaki rein raar itok jān Mājro, bar kile er im kautiej er. Im aolepen ro in raar kobatok ilo jọteen in jān dik ñan rūtto. Kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad wōj. Im kaṃṃoolol koṃ bwe koṃ maroñ kobatok ñan kakūrṃool juon petition eo me emaroñ bōlen eḷṃool ilo aṃ lale. Ak ippān eklejia in elukkuun juon men in utiej bōro eḷap. Kaṃṃoolol koṃ wōj aolep. Im āinwōt ña inaaj kobaḷọk wōt ippān Mary, ear ba bwe ej aikuj kōjparok iien. Im koṃ wōj kanooj in eṃṃool. Eñin naan in kaṃṃoolol jān rūkaki in jinen wōj eo me ej edok ministry in an ilo Ebeye Full Gospel Church, deacon board in ad, kōn juon iien eṃṃan. Im aolep men rej jejjet kitier ilo tōre eo me eṃōj an Anij karōke juon in iien. Kaṃṃoolol aolep jān ṃaan Ibae tuiek ñan ṃaan Ibae turōk. Toḷọk ñan āinwōt toḷọk tata ilo ṃōḷoon Kuwajleen in. Ej kab first time annual, āinwōt aer ba, annual summer camp, ej kab juon kōttan ilo an Full Gospel Ibae kōṃṃane. Im bar juon alen kaṃṃoolol aolep irooj rein kab rūtiej rein im aolep jān dik ñan rūtto. Koṃ kanooj in eṃṃool. Ṃool tata, Deacon Ṃatal. Ekwe, ilo ejjeḷọk bar karuṃwinḷọk, ñe imaroñ kiiō kile assistant pastor an eklejia in, Pastor Ronald Bulele, en itok im kōjeṃḷọk koba in ad wōj ippān doon, im jujen kōjeraaṃṃan ṃōñā im aolep kain, eḷaptata irooj rein im ri-loto rein ad. Im ṃokta jān aō naaj leḷọk, jenaaj bar kakememej ñan aolep ro raar kobatok bwe elōñ kapijje ijeṇe, wio ñan wōt koba in ad wōj ippān doon ñe jouj im jab kabwe ṃakūt. Jen lọkuun rūtiej rein ad bwe jejeḷā kijak raar lukkuun po bōlen tata ilo laḷ in. Leadership eo an Kuwajleen. Eḷaptata irooj ro ad. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn er. Im kōrā ro koṃ naaj pojak. Jouj im wōnṃaanḷọk. Ṃool tata. Ṃool tata. Ekwe ijo kwōj pād ie, ijo jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im enaaj tōl kōj ilo jar ilo ad jillọk ijoko jej jijet ie im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im enaaj tōl kōj ilo jar. Jenaaj jar kiiō. Nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemam ilañ ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan Irooj, im ṃokta jān am naaj wōnṃaanḷọk wōt Irooj, ikōṇaan bōjrak ṃoktata ñan aō kile eok āinwōt juon Anij eḷap, juon Anij eo ej wōn jān men otemjej. Ñan kōm armej kōnke ekar bōk wōt kwe Anij ilo jabdewōt wāween. Ñan awa in Irooj kōm bar kobatok ilo jọteen in rainin. Im jọteen in rainin kōm jeraaṃṃan kōnke eñin iien eo ṃoktata imaroñ in ba ṃaanje tata en aṃ kōṃṃane juon iien aṃ koba ippān doon ioon etan summer camp annual, āinwōt eñin kōmij koba ippān doon kake ilo jọteen in rainin. Im kōm jeraaṃṃan kōnke eñin jinoin tata in aṃ kōṃṃane ilo Ebeye Full Gospel Church of the Marshall Island. Im jọteen in rainin Irooj kōmij jab kōṇaan leḷọk jān iien in ak kōm kōṇaan bōjrak bar juon alen ñan am kaṃṃoolol eok Irooj kōnke ilo ṃool kōm ar roñjake jọteen in rainin. Im eñin men eo ej kakutok kōm im kōṃṃan bwe kōmin koba ippān doon. Im ilo ṃool Jisōs kwaar ba wōn kwe ilo an armej kōḷmānḷọkjeṇ kake im kōm kaṃṃoolol eok kōnke kōm ar roñjake elōñ jet wāween ko im ñan kaalikkar wōn kwe Anij ilo jọteen in rainin. Im koṃṃool bar juon alen Irooj kōm kōnke eñin men eo emaroñ in rome elōñ kajjojo mour an armej eḷaptata būruōm kajjojo. Im jọteen in rainin Irooj koṃṃool. Lewōj aolep men Irooj im ilo ṃool āinwōt kōm ar jino ippaṃ. Kōmij jab kōṇaan ṃōkaj Irooj ak kōm kōṇaan itok ilo jeṃḷọkin juon iien eo me kōm jeraaṃṃan kake Irooj kōnke ekar bōk wōt kwe Irooj. Im ilo an kar armej kajjojo likūt aolep men otemjej ṇa ippaṃ Irooj. Im āinwōt eñin men eo ej alikkar ilo jeje ko rekwōjarjar bwe kōmin likūt aolepen jerbal im pepe otemjej ṇa ippaṃ āinwōt juon Anij eo ej kapen men otemjej. Im jọteen in rainin kōm jeraaṃṃan kōnke ilo ṃool Irooj eṃōj an ijjino juon iien eo im ilo an kar armej likūt ṇa ippaṃ Irooj. Im jeḷā ke jān jinoin iien in Irooj, āinwōt juon Anij eo ejjab kōṇaan in leḷọk jān aolep men ilo wāween aṃ kōṇaan kōjeraaṃṃan men otemjej Irooj. Jọteen in rainin bar juon alen Irooj. Lewōj aolep men Irooj. Rūtiej rein raar kobatok ippaṃ Irooj. Im āinwōt Irooj in jemām. Im aolep rein rej tōl kōm Irooj ilo wāween kein otemjej kajjojo bar juon alen. Kūtbuuj kōm kajjojo Irooj. Im kōjeraaṃṃan aolep men Irooj bar juon alen. Ilo etan Jisōs, rikaki rein jemām raar kobatok jān ilikin ak jikin kein rettoḷọk ilo aer kar ṃōṇōṇō im kobatok ippaṃ ilo jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan bar juon alen er im mour ko aer Irooj, im jerbal in tōl kein aer Irooj, koṃṃool. Im aolep men ko kōm naaj kōṃṃane ilo jeṃḷọkin iien in, ṃōñā ko repojak ñan am naaj bōk, im ṃōñā im ṃōṇōṇō ippān doon ilo jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan aolep men, kūtbuuj aolep men ilo juon wōt wāween im juon wōt tōroro Irooj, ilo am kōṇaan jepak ñan eok Irooj āinwōt juon Anij eo ej wūn jān men otemjej ñan kōm. Im jọteen in rainin bar juon alen Irooj koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Lewōj aolep men ilo etan Nejiṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Āindein Irooj Jisōs. Koṃṃool tata rikaki. Ekwe, ejeṃḷọk iien in. Ak kiiō kōn ad lukkuun ṃuri keemem ñan ri tōl rein ad ilo jukjuk in pād in. Eḷaptata irooj rein im aḷap rein im Mary in kab rein jet. Jenaaj kiiō itōn kōṃṃane bar juon alen yokyok eo ad āliktata ippāer. Im inaaj kajjitōk ippān Deacon Ben, itok ijo im jipañ. Rikaki Reverend Ronald, kwōnaaj tōl kōjeañ. Ad kajjitōk ippān ri utiej ro ije Rālik renaaj itok im ḷain tok iturin irooj. Jenaaj yokyok er im kōjwōj aolep, kōjwōj ar kuktok ippān doon. Jenaaj itōn yokyok er im kaṃṃoolol er eḷaptata kōn aer kar likūt iien ko aer raorōk kobatok ippān ñan juon iien eo me elukkuun kōrebab im wōḷ eo lale ilo jọteen in rainin. Ak jen leḷọk ṃōk elōñ ainikien kabbokbok ñan Anij kab kōjwōj im ri utiej rein ad rej pād ippān. Ekwe, kōrā ro renaaj pojak wōt ijeṇe ḷọkwan ñan kōpooji men ko ak inaaj kajjitōk ippān ri tōl rein ad music, wōnṃaanḷọk wōt. Letok al in yokyok eo ad. Jinotok jān Reverend Ronald, ijetok. Jenaaj kajjitōk ilo kautiej. Ijo, kobatok ijo, ippān irooj eo ad, jouj itōn kōṃṃane yokyok eo. Aolep ri ṃṃan rein renaaj itok im yokyoki koṃeañ im lukkuun kaṃṃoolol koṃeañ amieañ kar koba. Testing. Ekwe, irooj eo jemedwōj ekōṇaan joḷọk an bōd ak ej aikuj eṃṃakūt kiiō. Ewōr jet commitment aikuj ilọk ñan e. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo yokyok in. Koṃṃool, koṃṃool irooj ḷapḷap Mike ilo aṃ letok mālim.